Dronning Margrethe uinilu prins Henrik nunaqarfimmut 155-inik inulimmut tikikkiartoramik tikilluaqquneqarluarput. Akunnerni pingasuni ukkusissamiinerminni nunaqarfimmi utoqqaanersaasoq Salomina Skade 84-inik ukiulik pulaartussaavaat. Pulaarneqartussarlu pulaarneqartussaagami tupigusuppoq. Soorunami suaterami misigilerpunga taamatut uanga siullermik isumaqaraluarama utoqqaat tamaasa pulaassagaa simaapput uanga tupinnaqaaq. Dronningi ukunani issiassapput anaanaralu prins Henrik. Suli peqqitsilluni taamak ataqqinartigisumik pulaarneqarnissi tuppallissutigeqaa. Peqqissunga taamaattumik inummut pulaaqassaguma nuannaralugu. Pulaartussat isiginaqaat. Immaqa unnersuinnasuullalaarpani. Salominep illuata eqqaani prins Henrik nukappiarannguaq nuannisaqatigaa. Nuannisarpaseqaallu. Ukkusissanut tikeraarneq. Tamaani killeqarpoq.